vabbè, Nelly, tigri, forse. Torpe. Moneschi. Non sei se tu è. Kui ujumine keelatud, kalapüük, kõik on keelatud. Ma ei tea, et hullu vajab. Kõik on keelatud. Scusami. Partiamo, però. Tulnud juhu siin mäe peal. No see on 15 aastat, 20 aastat tagasi. Siin tuli joomas käia. Siis ma olin laguni saati tööl. Aga nüüd on siin vaikus. Ühtegi parm. Mitte midagi üle. Nelli tiik on sellest, Snelli. Mis või koht mind huvitab on need maalid, mis on kõik on. Mis midagi maksavad on siit poolt vaatama. Mingi kuradi kasti siia ehitab. Ma ei saa aru. Mujale pole. Ei, ma mõelestuseks filmi. Ega siin ei muutu 100 aastaga ka midagi. Lihtsalt sõpradele näidata. Oli koer on. Juba suu kordit. Ega koer ei hammusta. Koer hammustab ka või? Siuke kahtane penina. See on naaver kutsikas, jah? Puh! Ekstra peetriok silt pautud. Ujume keelatud. Palun magada. Ei tohi ka vette minna, sest seal on ka mingi point. See on
Sinulem vyrost. Mm-hmm.